Polsce nie istnieją przepisy ustawowe regulujące uzgodnienie płci metrykalnej, jednak zagwarantowanie tego prawa ma długą historię. Pierwsza sytuacja, gdy w Polsce doszło do uzgodnienia płci metrykalnej osoby transpłciowej, miała miejsce w roku 1964, gdy zostało wydane orzeczenie Sądu Wojewódzkiego dla miasta stołecznego Warszawy. Z braku odpowiednich przepisów ta problematyka została uregulowana przez orzecznictwo sądów powszechnych i Sądu Najwyższego, w szczególności uchwałę z dnia 22 września 1995 roku. Zgodnie z rozwiązaniem wskazanym przez Sąd Najwyższy, właściwą drogą do ustalenia płci osoby transpłciowej jest powództwo o ustalenie z artykułu 189 Kodeksu Postępowania Cywilnego, w którym osoba transpłciowa powinna występować jako powódka, zaś pozwanymi powinni być jej rodzice lub w przypadku, gdy nie żyją, ustanowiony za nich kurator. W Polsce mamy do czynienia z lawinowym wzrostem postępowań sądowych o ustalenie płci. W latach 1991-2008 było ich średnio rocznie dla całego kraju 13, w latach 2009-2013 39, a w latach 2014-2019 108. Z badań społecznych wiemy, że tylko niewielki ułamek wszystkich osób transpłciowych w Polsce, tylko 7%, stara się o ustalenie płci metrykalnej w drodze tej procedury. Najczęściej wskazywanym powodem dla zaniechania tego jest jej trudność. Przy czym można się domyśleć, że nie tylko jest to jej prawna zawiłość, ale też zgromadzenie zbędnych środków finansowych na jej przeprowadzenie oraz trudności emocjonalne związane z udziałem rodziców w tej procedurze. Wartościowym źródłem informacji co do kwestii prawnych dotyczących postępowania o ustalenie płci jest przewodnik postępowania o ustalenie płci, przewodnik dla sędziów i pełnomocników, wydany przez Biuro Rzecznika Praw Obywatelskich. Należy pamiętać, że dla osoby transpłciowej sprawa sądowa o ustalenie płci to zazwyczaj nie pierwszy czy drugi krok w całym procesie uzgodnienia swojej płci z wewnętrzną tożsamością, ale często przedostatni lub w ogóle ostatni. Już po zakończeniu wszystkich zabiegów operacyjnych i rozpoczęciu funkcjonowania społecznego zgodnie ze swoją tożsamością. Postępowanie sądowe dla osoby transpłciowej, jej wspierających rodziców, a czasami partnera, może być bardzo stresujące. I powodem tego jest świadomość, jak niejednolita jest praktyka poszczególnych sądów z braku odpowiednich przepisów ustawowych. Wiedza, jak ogromny negatywny wpływ na życie osoby transpłciowej miałby ewentualny wyrok negatywny. I także to, że może być to pierwszy kontakt z sądem powszechnym w ogóle w życiu tej osoby czy w życiu jej rodziców. Mogą się z tym wiązać liczne, czasami trywialne wątpliwości, jak to, czy w sądzie przy mówieniu o sobie mogę używać tych form gramatycznych, które są zgodne z moją tożsamością i których używam na co dzień. Jak mam się ubrać? Mam włosy ufarbowane na jaskrawy kolor, czy mogę się w ten sposób zjawić w sądzie? We wszystkich sprawach sądowych w pierwszej instancji sądy wydają wyrok uwzględniający powództwo. Do niezmiernej rzadkości należą wyroki oddalające powództwo w pierwszej instancji. Zazwyczaj wskazywanym powodem jest brak wystarczających przepisów prawa stanowionego, by móc wydać wyrok, a niekiedy także brak legitymacji biernej rodziców osoby transpłciowej. Jednak jak dotąd wszystkie te postępowania, które się zakończyły, zostały zakończone pozytywnym wyrokiem dla osoby transpłciowej po ich uchyleniu pierwotnego wyroku przez sąd apelacyjny. Bardzo ważną kwestią w postępowaniach o ustalenie płci jest szybkość postępowania. Są one ważne nie tylko ze względu na przedmiot, ale też dlatego, że w przypadku dużych opóźnień z dostosowaniem stanu prawnego do wewnętrznej tożsamości danej osoby mogą w jej życiu powstać szkody trudne do nadrobienia lub takie, których w ogóle się nie da nadrobić.
Przykładem może być dostęp do opieki zdrowotnej. Lekarze w Polsce nie chcą wykonywać wszystkich zabiegów. Zazwyczaj wiąże się to z zabiegami skutkującymi sterylizacją. Jeśli osoba nie ma wyroku sądowego ustalającego płeć, może to też powodować obawy w pojawieniu się u każdego innego lekarza z obawy na dyskryminację motywowaną uprzedzeniami do osób transpłciowych. Wiąże się to też z nierównym dostępem do usług. Większość banków w Polsce nie chce obsługiwać telefonicznie osób transpłciowych, gdyż ich głos może odbiegać od płci metrykalnej wskazanej w dokumentach. Mają też utrudniony dostęp do mieszkań na wynajem. Ponadto nieuzgodniona płeć metrykalna naraża w życiu codziennym niekiedy osobę taką na przemoc. Przy każdej okazji legitymowania się, na przykład podczas podróży środkami transportu publicznego, kontroler może zadawać pytania na temat tego, czy jej dokument tożsamości rzeczywiście należy do niej, a nie do jakiejś osoby trzeciej. Może być to z łatwością słyszane przez osoby motywujące się uprzedzeniami, które mogą stanowić zagrożenie dla bezpieczeństwa fizycznego tej osoby. Dlatego może to być podstawa do rozpoznania sprawy o ustalenie płci jako sprawy pilnej na podstawie paragrafu 70 ustępu 2 Regulaminu Urzędowania Sądów Powszechnych. Polskie Towarzystwo Seksuologiczne wydało zalecenia dotyczące opieki zdrowotnej nad dorosłymi osobami transpłciowymi i tam wytyczyło m.in. standardy diagnozy. Jakie warunki muszą być spełnione, by osoba uzyskała dokumentację medyczną, którą można załączyć do pozwu o ustalenie płci. Zgodnie z tymi zaleceniami powinna być to diagnoza przeprowadzona przez co najmniej 2 specjalistów. Pierwszy z nich powinien być lekarzem psychiatrą lub lekarzem seksuologiem, zaś drugi powinien być psychologiem posiadającym certyfikat seksuologa klinicznego lub specjalistą psychologii klinicznej lub specjalistą psychoseksuologii. Z zaleceń Polskiego Towarzystwa Seksuologicznego wprost wynika, że spełnienie celów procesu diagnostycznego zajmuje kilka miesięcy regularnych spotkań diagnostycznych. Polskie Towarzystwo Seksuologiczne nie określiło, by wymogiem do wystawienia niezbędnych opinii dla celu postępowania sądowego było przejście zabiegów medycznych, m.in. operacyjnych jak plastyka klatki piersiowej, zabiegi skutkujące sterylizacją, ani wdrożenie hormonalnej terapii zastępczej. Również z orzecznictwa Europejskiego Trybunału Praw Człowieka wynika, że nie należy stawiać takiego wymogu osobie transpłciowej. Opinie czy zaświadczenia wystawione przez specjalistów powinny być ograniczone do informacji niezbędnych do wysnucia wniosków. W szczególności nie powinny zawierać informacji o funkcjonowaniu seksualnym danej osoby. To mogłoby prowadzić do naruszenia jej prywatności. Seksuologia dzisiaj wie, że orientacja psychoseksualna jest czymś odrębnym od tożsamości płciowej. Dotychczas regułą było powoływanie biegłych sądowych celem sporządzenia właściwej opinii. Zdaniem Rzecznika Praw Obywatelskich są pewne argumenty, by odstąpić od tego dowodu, jeśli przedstawione w załączeniu do pozwu opinie sporządzone przez specjalistów na etapie przedsądowych są wystarczająco wyczerpujące, by wysnuć wniosek, że tożsamość płciowa danej osoby jest trwała. Osoby transpłciowe często diagnozują się u lekarzy, którzy są wyspecjalizowani w pomocy osobom transpłciowym i niebinarnym. Mają bogatą praktykę kliniczną, niejednokrotnie same piszą artykuły publikowane w recenzowanych czasopismach naukowych. Natomiast nierzadko biegli są również seksuologami, jednak osoby transpłciowe nie są ich główną specjalizacją. To może skutkować tym, że niekiedy te opinie sporządzone na etapie przedsądowym bywają dłuższe, bardziej wyczerpujące, bardziej jasne, niż opinie sporządzone potem przez biegłego sądowego. Sporządzenie opinii zajmuje czas, wiąże się z dalszymi kosztami dla osoby transpłciowej i może nadmiernie ingerować w prywatność osoby transpłciowej, a to ze względu na zawieranie informacji o funkcjonowaniu seksualnym danej osoby. Może się to zdarzyć, gdy dany biegły nie aktualizuje swojej wiedzy i nie pokieruje się wskazówkami zawartymi w zaleceniach Polskiego Towarzystwa Seksuologicznego. Sąd okręgowy ma po zakończeniu całego postępowania obowiązek
wysłania odpisu prawomocnego wyroku do kierownika Urzędu Stanu Cywilnego w terminie 7 dni od uprawomocnienia się. Niekiedy kierownicy Urzędu Stanu Cywilnego odmawiają bez wyroku otrzymanego listem bezpośrednio z sądu do wprowadzenia zmianki dodatkowej w akcie urodzenia osoby transpłciowej. Dlatego warto, aby sądy pamiętały o tym, co ułatwi osobom transpłciowym zakończenie wszystkich formalności. Istnieje możliwość orzeczenia ustalającego płeć wobec osoby małoletniej. Musi ona posiadać opinie przygotowane przez właściwych specjalistów, podobnie jak osoby dorosłe. Jedyną różnicą jest ustanowienie przed całym postępowaniem kuratora procesowego reprezentującego osobę małoletnią w sporze z rodzicami. Zazwyczaj jest to adwokat lub radca prawny. Argumentem, by powołać kuratora, jest to, że dla małoletniej osoby transpłciowej korzystne jest dostosowanie jej stanu prawnego do tożsamości i roli płciowej, z którą funkcjonuje ona zazwyczaj na co dzień. W przypadku, gdy jeden z rodziców osoby transpłciowej nie żyje, nie jest konieczne powoływanie kuratora dla osoby zmarłej. Wziąwszy pod uwagę wyrok Sądu Najwyższego z dnia 10 stycznia 2019 roku, rodzice w procesie są potrzebni jedynie po to, by dochować zasady dwustronności procesu cywilnego. Jeśli jeden z rodziców żyje, to odbycie się całego procesu jest wciąż możliwe. Wiele osób transpłciowych wnioskuje o zwolnienie z kosztów sądowych wraz z początkiem postępowania. Jest to wywołane ich sytuacją finansową. Przejście procesu diagnozowania ze środków Narodowego Funduszu Zdrowia jest często tylko iluzoryczną możliwością. W Polsce jest po prostu za mało takich specjalistów przyjmujących na NFZ, by sprostać potrzebom wszystkich osób transpłciowych w Polsce. Nierzadko osoby transpłciowe zakładają zrzutki online, by móc przejść proces opiniowania i rozpocząć pierwsze interwencje. Także zebranie pieniędzy na opłatę od pozwu może wymagać zrzutek. To powoduje, że ich potrzeba zwolnienia z kosztów sądowych jest realna i może być znaczącym argumentem, by sąd tego zwolnienia udzielił. Nie ma żadnego powodu prawnego, by zaniechać zwracania się do osoby transpłciowej formami gramatycznymi, które ona preferuje i które są zgodne z jej tożsamością. Tak samo wielu sędziów wskazuje, że jest możliwe pozwolenie wspierającym rodzicom, którzy zjawili się na rozprawie, by usiedli obok osoby transpłciowej, a nie po przeciwnych stronach sali. Należy zwrócić także uwagę, że również Europejski Trybunał Praw Człowieka w swoich postępowaniach używa tych form gramatycznych, które wskaże skarżący lub skarżąca. I to niezależnie od tego, jakiej skarżący lub skarżąca jest płci metrykalnej. Nie zawsze rodzice osoby transpłciowej sprzeciwiają się żądaniu powództwa. Zdarzają się sytuacje, gdy rodzice wspierają osobę transpłciową w uzgodnieniu jej płci. Natomiast są też sytuacje, gdy rodzice osoby transpłciowej żądają jego oddalenia. W nauce prawa od dawna wskazywano, że sam kształt postępowania o ustalenie płci z rodzicami występującymi po stronie przeciwnej może mieć charakter konfliktujący osobę transpłciową i jej rodziców. W wyroku Sądu Najwyższego z dnia 10 stycznia 2019 roku wyrażono pogląd, że prawo do identyfikowania się z daną płcią to prawo osobiste, z którego charakteru wynika, że interes prawny w ustaleniu płci ma wyłącznie podmiot tego prawa. Rodzice w związku z tym tego interesu nie mają i ich udział w postępowaniu jest wyłącznie formalny, by móc dochować zasady dwustronności procesu. To może być wskazówka dla sądów, by udział rodziców również traktować jako tylko formalny, a ich wnioski dowodowe zmierzające do przedłużenia postępowania mogą być pomijane. Badania społeczne wskazują, że rodzice mniej niż połowy osób transpłciowych i niebinarnych akceptują tożsamość płciową swojego dziecka. I mówimy tutaj tylko o tych rodzicach, którzy w ogóle wiedzą o tej mniejszościowej tożsamości płciowej.
W Polsce nie ma żadnego bezpłatnego systemowego wsparcia dla rodziców osób transpłciowych i niebinarnych, podobnie jak dla rodziców osób o orientacji homo i biseksualnej. Psychologowie i lekarze, specjaliści zajmujący się zdrowiem osób transpłciowych, zdają sobie sprawę, że wielu rodziców nie akceptuje swoich dzieci z uwagi na mniejszościową tożsamość płciową i dlatego w literaturze naukowej opracowano metody, jak można im zapewnić psychologiczne wsparcie. Jednak wciąż jest to ograniczone dla osób, które tego chcą i które mają odpowiednie środki, by udać się do specjalistów. Dlatego należy pamiętać, że przyjmowanie wniosków dowodowych rodziców osoby transpłciowej może prowadzić do przedłużenia postępowania i pogarszać relacje osoby transpłciowej i rodziców już po prawomocnym zakończeniu tego postępowania. Kodeks rodzinny i opiekuńczy milczy na temat sytuacji, gdy osoba pozostająca w związku małżeńskim chce doprowadzić do uzgodnienia swojej płci metrykalnej z wewnętrzną tożsamością płciową. W praktyce sądy uznają, że wymogiem wyroku ustalającego płeć jest niepozostawanie w związku małżeńskim. Dlatego te osoby, które wcześniej zawarły związek małżeński, a pomimo coming outu i zamiaru przejścia korekty płci, ich związek dotychczasowy nie rozpadł się, albo w ogóle rezygnują z uzgodnienia płci metrykalnej, albo podejmują decyzję o emigracji za granicę, albo inicjują postępowanie w celu uzyskania wyroku rozwodowego. Przy tym sądowi orzekającemu w sprawie o rozwód podają informację, że ich związek rozpadł się, nawet gdy nie jest to prawda. Osoba mająca w Polsce formalny status uchodźcy i miejsce zamieszkania w Polsce podlega prawu polskiemu i może skorzystać z polskiej procedury ustalenia płci metrykalnej. To potwierdza wyrok sądu z 2018 roku. Osoba, która uzyskała zagraniczny wyrok lub decyzję ustalającą płeć w obcym państwie, na przykład z uwagi na posiadanie obcego obywatelstwa albo stałe zamieszkiwanie w obcym państwie, może ten wyrok lub decyzję przenieść bezpośrednio do aktu urodzenia na podstawie wzmianki dodatkowej, wnioskując do kierownika Urzędu Stanu Cywilnego, choć niekiedy kierownicy Urzędu Stanu Cywilnego oczekują wcześniejszego orzeczenia sądu po przeprowadzeniu postępowania o uznanie zagranicznego orzeczenia. Podczas rozstrzygania spraw osób transpłciowych lub podczas udzielania im pomocy prawnej należy pamiętać, że transpłciowość jest tylko jednym z elementów tożsamości danej osoby. Poza tym taka osoba może być partnerem, pełni jakąś rolę zawodową, ma swoje hobby i pasje. Zaś transpłciowość to jest złożone zjawisko i należy to rozpatrywać interdyscyplinarnie, także na płaszczyźnie medycznej, psychologicznej i społecznej.